Птушкин Александр Сергеевич, Я памятник себе воздвиг нерукотворный. Эрзянь кельсэ. Ледстнема кев путынестень а кедьсэ стявтозь, а тикши сонензэ ломань ветей пись, Александрийской столтонть сэрейстэ венстявозь, короня кирдий прязо лиссь. Арась, допрок а кулан, оймем лирам эйсэ, челькедень кувать эри, а сайсы ченяркс, Содавикс шнавикс улян ковонть ало тесэ поэт куш вейке эри зярс. Ды ине Русенть келес срады эйстэнь кулясь, Монь лемем ёвтасы гайгевтьсы эрьватась, Славянонь каштан нуцькась, финнэсь ды тунгусось, Калмыкесь, покш паксянь ялгась. Ды кувать карман вечкевеме мон ломаннень, Пек сехте паро ёжот лирасо кастынь, Лекске же пингень шкане, олячинть мон славинь, Юмась неть жалямо тердинь. Кунсолок, маряк, муза, тон пазонь мереманть, Кордо апак пеле ды апак веше тёкш, Кадык мельтеме шнамонть, истя жо улеманть, Ульть чаволадо, седе покш. Ловнось ютавтыцясь Петра ош.